Nu wa hpung masha ni yawng ngwipyaw nga u ga law. Dai ni mungga hte n-gun la na matu, akyu hpyi ai wa a sak hkrung lam ngu ai ga baw hte n-gun la sa wa ga. Shawng nnan Daniela laika daw kaba 10 kaw lawm ai mabyin hpe e tsun mayu ai. Aten gaw Pasi hkawhkam Kuru hkaw dung ai aten hta re ai. Dai aten hta Daniela kaw e Israela amyu sha ni hte seng nna, shi myit tsang ra ai, myit yawng hkyen ra ai lam ni nga ai, ngu hpe e chye lu ai. Dai majaw shi gaw nhtoi 21 ya Karai Kasang man de e sit shang ai, akyu hpyi ai ngu hpe e mu lu ai. Dai laman hta e shi dwi ai muk n sha ai, ashen hte tsabyi jahku ni n chyim ai, sau n chya ai sha sit shang ai. Dai hpang gaw shi kaw e ndai htoi kabrim re ai masha langai mi shi shawng kaw e sa sap ai hpe shi mu lu ai. Dai masha na nsen kaba hpe mung shi na ai da. Dai masha wa gaw Daniela hpe tsun ai da. Nang kaw sa na matu ngai hpe dat dat ai re ai. Nang myit shada da nna me e Karai Kasang kaw sit shang ai. Shawng nnan na nhtoi kaw nna nan, nang na nsen hpe e na ai, na a ga hpe e na ai. Dai majaw mung, nang na ga a majaw mung ngai ya du wa ai re, nga na tsun ai hpe mu lu ai. Hpa majaw na taw ai ngu hpe bai yu dat ai shaloi, dai masha wa gaw bai tsun ai i, shi sa wa ai shaloi ndai Pasi mungdan a du ni gaw nhtoi 21 ya tup shi hpe e hkap shadang da ai da. Dai majaw shi dai hpe e gasat ra taw ai. Dai aten hta Mikaela ngu ai du kaba langai gaw shi hpe e sa karum ai. Dai majaw ya shi kaw e du lu ai, nga na tsun dan ai hpe mu lu ai. Dai hku tsun dan ngut ai hpang gaw, Daniela myit tsang nga ai, Daniela chye mayu nga ai, Israela amyu sha ni a shawng lam, mungdan a shawng lam, shingran hpe e, dai lamu kasa wa matut nna jaw ai tsun dan ai ngu hpe e mu lu ai re. Ndai mabyin kaw na anhte madung dat nna dai ni tsun mayu ai gaw, kyu hpyi ai lam hte seng nna re, lam lahkawng hpe e madung dat nna tsun mayu ai. Nambat langai gaw, anhte kyu hpyi ai shaloi e, mahtai lu na matu hpa majaw na taw ai, ngu ai hpe e, ndai mabyin kaw na mu lu ai hku re. Anhte ndai ga san na matu Chyum laika kaw yu dat ai shaloi, mahtai gaw amyu myu jaw da ai hpe na chye lu ai i, aten n du shi ai majaw, kyu hpyi ai rai n lu shi ai mung nga ai. Grau mai kaja hpe e Karai Kasang gaw hkyen da ya ai majaw, na taw ai lam mung nga ai. Anhte a makam masham hpe e chyam taw ai majaw, na taw ai ngu mung nga ai. Ya ndai Daniela 10 kaw yu dat ai shaloi gaw, Satan ni gaw amu galaw taw nga ai. Satan wa pat shindang ai majaw, kyu hpyi ai shaloi e mahtai lu na matu na taw ai ngu hpe mung chye lu ai ngu. Pasi hkawhkam ni shadang da ai ngu ai a lachyum gaw, Satan wa gaw magam bungli galaw taw nga ai ngu ai lachyum re ngu hpe mung, Chyum Hpyen laika ni kaw na chye lu hku re ngu. Dai majaw Satan gaw anhte hte Karai Kasang a lapran na matut mahkai ai lam hpe e pat shindang na matu shi amu galaw nga ai ngu hpe ndai mabyin kaw na chye lu hku re ngu. Chyum daw langai mi hpe hti mayu ai. Ehpesu daw kaba 6 kaji 12 kaw e, kaning rai nme law, anhte a gasat gala ai gaw asai yan ashan hpe n re ai sha, du agyi ni hpe mung, ahkang aya lu ai ni hpe mung, sinmak nga ai mungkan a hpung shingkang rawng ai ni hpe mung, sumsing lamu lahta tang e nga ai n hkru n hkra ai nat a luksuk ni hpe mung, gasat gala nga ga ai, nga na tsun tawn da ai re. Dai zawn gasat taw nga ai, pat shingdang taw nga ai lam ni gaw kaja wa nga ai. Dai majaw, Karai a hpyen hkying hpe e bu hpun mu, ahkying ladaw shagu hta e akyu hpyi mu nga na tsun tawn da ai re. Mayan na Daniela na lam hte bai shingdaw na yu dat ai shaloi e, kyu hpyi ai mung 21 ya re ai. Htaw lamu kaw e, Satan wa hte Karai Kasang a lamu kasa ni hte gasat ai mung 21 ya re. Lama wa Daniela gaw mahtai n lu ai nga na myit daw mat nna akyu n hpyi mat ai rai yang, lamu kaw na byin taw ai majan kaw e Satan wa mahtang gaw dang mat nna, Karai Kasang a lamu kasa ni gaw sum mat na re ngu hpe mung myit yu na lam nga ai re. Dai majaw, anhte Karai Kasang kaw na lama ma a matu akyu hpyi ai rai yang, bai nna akyu hpyi ai shaloi mahtai n lu ai sha na taw ai rai yang mung, myit n daw ai sha matut na akyu hpyi ra ai. Satan wa a pat shingdang ai lam ni nga ai. Dai hpe e Karai Kasang hte anhte rau sha gasat la ra ai. Dai shaloi gaw anhte a akyu hpyi nsen ni mahtai lu wa na re ngu hpe e chye lu hku re. Nambat lahkawng hku na gaw, akyu hpyi ai wa Daniela a sak hkrung lam hpe e yu na sharin la mai nga ai ngu. Daniela a sak hkrung lam hpe e yu dat ai shaloi, shi gaw gara shara kaw du ai rai timung, shi a prat madang, gara kaw e, gara madang kaw du taw nga ai rai timung, kaning re ai agung alau ni hkrum ai rai timung, shi gaw Karai Kasang hpe e dum ai, hkrit hkungga ai, madat mara hkan nang hkan sa ai wa re ngu hpe e mu lu ai. Ya ndai mabyin hta e shi Karai Kasang kaw sit shang ai shaloi mung, ndai kaw ka tawn da ai, dwi ai muk n sha ai, ashan tsabyi ni hpe e n chyim ai, sau n chya ai nga, dai a lachyum gaw, anhte mungkan myit, tinang ra ai, tinang byin mayu ai, tinang galaw mayu ai ngu ai mungkan myit ni hpe e hkang zing ai lam re ngu hpe chye lu ai. Ga Shagawp laika daw kaba 15 daw kaji 29 hpe yu ai shaloi, Yehowa gaw tara nlang ai ni hte tsan nga ai, dinghpring ai ni a akyu hpyi ai ga chyawm gaw shi madat nga ai, ngu nna tsun da ai hpe mu lu ai. Dai majaw anhte grai kamsham na grai kyu hpyi ai, rai timung, dai hte n ngut ai, tinang maga kaw na tinang shading sharai ra ai lam ni hpe mung shakut nna sharai ra ai ngu hpe e mu lu ai. Kyu hpyi shagu Karai Kasang gaw madat na n re ai, dinghpring ai wa a kyu hpyi ai nsen hpe she madat na ngu ai hpe ndai Chyum daw kaw mu lu ai hku re ngu. Ngai hti ga ai laika langai hta e tsun da ai ga gaw, nang hpa byin mayu tim, dai byin mayu ai lam hte ging dan ai myit jasat hte arawn alai hpe shawng nga hkra shakut ra ai, ngu na ka da ai hpe mu lu ai ngu. Dai majaw, anhte shanglawt lu ai mungdan hpe e ra sharawng ai, rai yang, ndai mungdan hte e ging dan ai mungchying masha ngu ai byin langai byin na matu shakut ra ai ngu hpe mu lu ai. Anhte gaw Karai Kasang jaw ai lamu ga hta e asak galu nga mu nga mai ai hte e nga mayu ai. Rai timung, dai hku nga mayu ai rai yang gaw, kanu kawa hpe hkungga la ra di u ngu tsun tawn da ai mungga hpe gaw, n lu hkan nang hkan sa ai rai yang gaw, anhte hkum anhte dinglik ra ai lam ni nga na re. Dai majaw, kyu hpyi ai wa a sak hkrung lam gaw, zan dau langai hte bung ai ngu hpe e mu lu ai. Maga mi hta e kyu hpyi shaja ai zawn, maga mi hta gaw tinang kyu hpyi ai lam hte e ging dan ai, Karai Kasang ra sharawng ai, byin shangun mayu ai akyang lailen myit jasat ni nga hkra shakut shaja ra ai. Dai shaloi she zan dau gaw mai lang ai zan dau tai ai zawn, anhte a kyu hpyi nsen ni mung Karai Kasang mahtai jaw ai kyu hpyi nsen ni byin wa na re ngu hpe e chye lu ai hku re. Dai majaw, anhte dai ni Daniela daw kaba 10 a mabyin hpe e hkaja ai shaloi e, nambat langai hku na, ya aten anhte ningsing naw ka-up ai aten, gasat ra ai lam ni grai naw law ai aten re ai. Dai hte maren Satan a pat shingdang ai lam ni mung grai naw law ai. Dai majaw, anhte kyu hpyi ai shaloi e aten grai na la ra ai zawn re na hkam sha ai aten ni mung nga na re. Rai tim, anhte ndai Chyum daw kaw e n-gun la mai ai lam gaw, Karai Kasang chye ai. Anhte kyu hpyi hpang ai shaloi kaw na nan Karai Kasang na ai. Dai majaw, mahtai jaw na re ngu hpe mung n-gun la ga. Nambat lahkawng hku na gaw, kyu hpyi ai anhte a sak hkrung lam hpe mung galoi mung dinglik nna nga ga. Maga mi hta kyu hpyi n-gun ja ai ni tai ai zawn, maga mi hta Karai ra sharawng ai lam hpe hkan nang hkan sa shaja ai ni tai nna, chyeju hkam la lu ai ni tai sa wa ga law, ngu nna n-gun jaw mayu hku re. Chyeju kaba sai law.